Bini babu le. Bini babu. কত? আপনারা এই ধরনের, আপনার জন্যই আমরা এই ডিপার্টমেন্টটা আমরা, বুঝেন নি? আপনারা থাকেন এইভাবে। আয়া সেটাও তাই শুরু করছে, তাই বলে আসলো নি আপনাদের মধ্যে? না, ওই টাইমে তো মনে হয় কেউ আসলো না, কারণ আমরা সিসি ক্যামেরা একটু যাদের চেক দিই, আর কেউ আসলো না। কন্টিনিউ তাই 5টা মোবাইল ভাই। 18-র দিকে এমনি করছে। আর আমিও ধরেন না কোনো 6টা উঠে আইছি ট্রেন থেকে। ঠিক আছে, স্যার, আমরা কাজ করতে পারি। কাজ করেন, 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 করেন। আপনারা মানে মেল পার্সনের সামনে তো কাজ করতে পারতাম না। কাইন্ডলি একটু Hostel visit o thangmani emon somoi khwnakha ang aphuru Khowai Champahoro ang aphuru hostel o tongmani je cherai masa B R Ambedkar o jaga chini bwrwi bwsarok porimani jaga kaisa chini cheraino ani bwsano Dumasorani Johor Debbarmani bini bwsajwk class 11 o pori tongo Bijoy Kumar Girls School o. Belai ang kabo, belai ang kha khamkha. Karon o cherai rokno ang chikon chikon nukha, borok bini bupha song bai bini bong nok rogo ang agi, ang je somoi ang politics phaiya sini, ang jokhon business khai phuru, Johor ani logi, ani pura ano ani yagra yak tongmani bo khwnawi ang ekdom bwkha bai thangkha. Aboni bagwi no tongmali ang tak sokpaikha o jaga. Ang ani department no sajoknani bagwi agami dino kisu dinni bisingo no ang naimani je doti doti no khaiwi je hostel super, hostel o security alada, mane hostel ni bagwi ang khainani nai tongo, kintu durbhagyo bosoto o cherai mwswk kaham tini o swngcharno yakai thangkha. Belai kosto nango, belai dukho nango. Agami din chwng chethorwi nainai, bahai khe wngkha, tamo wngkha, chwng chethorwi naimo. Bo ni pore chwng naimani pore chwng yapri roknai. Wrong hwnkhe jibon bo wrong wng thango. Bujikha? Norok no ang sama khe norok college o kadi, university pori di, doctor wng di, engineer wng di, aphuru tam mobile tinani, Apple, iPhone, dami dami iPhone rok twi mano. Na to buma buphani rang se norok khorok. Aphuru khe nijini income bai norok khai mano. Ha? Bwskango norokno ang mobile check khai phuru norok to jolijak khna, o sir Bikash chwngno tang mutwi khai khna. Ti hingkha? Yes. Norok last khe khai norok mo. Jokhon norokni boyos 40, 50 phuru khai, aphuru o sir Bikash je somoi khaimani mo kaham rok. Tang to nok cherai jolijaknai. Kok bujikha? Kintu norok kaham bagwi thang. Norokni hamyani bagwi thang. Buma bupha tangwi bwsano pori di, pori di, pori di, pori di himba. Hwnkhe cherai rok khe tang khe, o buma buphano se aphuru khai, o morajwkno tang thwiya hinwi. Hini student rok. Tangwi hwnwi dagijakma bagwi pori, pori di hwnmano, pori di hwnmano kom tek toya phiya.